La voz d'Anabel Santiago ye una de les más reconocibles y de mayor proyección de la música asturiana. La so carrera como cantante de tonada empieza de bien moza, dándose a conocer nos concursos d'esta especialidá espardíos per tola nuestra xeografía y ganando bien d'ellos. A lo llargo d'estos años, destaca como una de les grandes renovadores de la música vocal asturiana por excelencia, sobremanera col trabayu discográficu tituláu Al son de la lluna, una obra rompedora y arriesgada con la qu'abre puertes nueves a la tonada. Siempre inquieta, siempre investigando, cuenta con una trayectoria sólida y mui personal nel panorama musical del país. Tien media docena de discos publicaos, de los que l'últimu, tituláu Llances de papel, destaca pola inclusión nel d'una pieza inspirada na música de la so otra patria, l'Arxentina. Trátase del tangu col que se presenta esti premiu, La Lloca.